Täitsa selline keeruline tunne, nagu ikka klassi ees olles, kui vastama peab, mitte õpetama. Ristmeediast. Ma olen seda teemat nüüd 3 aastat ise õpetanud ja ma siia maale ei tea, mis asi see ristmeedia täpselt on. Ma alustan tavaliselt slaidiga surnuaiast, kus on erinevad ristid kirjas ja siis tudengid ehmatavad hirmsasti ära, et nüüd on valesse kohta sattunud. Ja järgmine slaid räägib munkadest, kes kirjutavad käsitsi pabereid ümber ja siis läheb veel kaugemasse papüürusesse ja siis on tudengid ja näod üsnagi pikast veninud. Aga mida ma tahan sellega öelda, et ristmeedia meie mõistes eesti keeles veel täiesti juurdumatu ja üldse mitte ilus sõna, ingliskeeles on ta crossmeedia ja tema sõsar, mitte küll otseselt sama sisu tähendav asi on transmeedia, mis toob kohe Kalevi kommid kunagised meelde, et eesti keeles meil puudub täna hea väljund kirjeldamaks seda, mida me sellega mõtleme, aga ma üritan siis natukene rääkida, mis asi see ristmeedia või transmeedia või 360 kraadi või need on väga palju erinevaid nimetusi on ja mis loomaga on tegemist. Ma hakkan natuke kaugemalt pihta, et kui me räägime meediast üldiselt, see on ka õpetuse protsessi juures üsnagi sama, et me tavaline mudel minu põlvkonna jaoks on see, et meedia tähendab seda, et on olemas keegi, kes on tark, räägib teatud kellaajal, teatud kohas ja läbi teatud vahendi. Ehk et siis kooli paraleel on see, et tullakse kooli teatud kellaajaks, õpitakse teatud ainet ja räägib teatud inimene. Eks, mis on uueks normaalsuseks kujundanud meedia tarbimise puhul on see, et enam ei minda kell 9 aktuaalset kamerat vaatama või kell 5 lastesaadet vaatama. Eks, ja ei minda kindlasse kohta ja ei lülitata sisse kindlat aparaati. Liigutakse ajas ja ruumis ja programmi vahel väga vabalt ringi. Ise otsustatakse, millal, kuidas tarbida, millise vahendiga ja nii edasi. Eks. Koolisüsteem on täna natukene rohkem kinni sellesse vanemas, et määratud kohtumise süsteemis, et me ikka peame koolis käima ja tunnid on kindlasti paigas ja ma ei taha öelda, et see peaks ära lagunema, aga ma arvan, et see uus normaalsus, kus õpilased otsivad ise rohkem sisu erinevatel platformidel, on muutunud järjest igapäevasemaks. Vähemalt Tallinna ülikoolis me seda näeme. Ja selle jutustamise üks oluline mõiste on siis auditooriumi kaasamine. Poliitikud kasutavad seda sõna üsnagi palju, et igasugu seaduseelnõusid tuleb arutada rahvaga ja ingliskeelest on audience engagement. See kaasamine võib olla päris hea sõna, aga kooli õpetamisel puhul see tähendaks seda, et meil on suurem dialoog ja mitte selles mõttes, et me ei kontrolli, kuidas meie poolt edastatud teadmised on kellegil edasi antud, vaid lasta lugusid jutustada, mis jälgivad meie poolt ette antud suunda, aga kui sinna sisu luuakse õpilaste või selle mängijate või osalete poolt ise sinna juurde. Ma selle mänguteooria ja selle juurde ma jõuan ka veel natukene pärast poole. Aga ennem kui ristmeediast rääkida, siis nendest vahenditest. Millised on hästi lihtsad vahendid, mida me võiksime rohkem täna ära kasutada? Üks asi on kultuuripärandi uued kasutusviiside remiksimine. Jälle häda taaskasutus kõlab nii naljakalt, et eesti keeles viitab jälle prügimäele kohe millegi pärast. Või siis vintage poodi, kus saab osta 60 aastate sofa. Aga kultuuripärandit on meil digitaliseeritud üsna hoogsalt ja audiovisuaalset pärandit vägagi palju. Seda tehakse professionaalselt, ülikoolides tehakse, raamatukogudes tehakse, muuseumites tehakse, mäluasutustes üldiselt, aga seda teevad ka inimesed ise. Kas see on kõige legaalsem alati, see on teine küsimus, aga see inimeste aktiivsus millegi tegemiseks on vägagi tänuväärne. Otsisin internetist näiteid ja neid on palju ja üks huvitavam näiteid, mis kõnetab mitut tasandit. Et me kõik teame viimset reliikviat. Aga on olnud üks interneti kasutaja, kes on viimsest reliikviast teinud ise vabatahtlikult õppevahendi. Selle kasutaja nimi YouTube'is on Katariina85, ma ei tea, kes selle taga on, aga ta on teinud terve seeria huvitavaid materjale. Üks näide, hästi lihtne ja ka täiesti kasutatav. Ma loodan, et see läheb käima siit. Millegi pärast ei ole heli. Ma loodaks, et me saaksime selle uuesti. Me paistab, et me infotehnoloogia ei ole õigel teel praegusel hetkel, aga
et oleks proovin, ei tee häält. No nii, see on see õppetöös kasutatav. Infotehnoloogia, et kui klassi ees niimoodi olla, siis on suhteliselt nigel. Ma väga loodan, et see heli edastamise probleem saab lahendatud, et minu järgmised ettekanded ilma helita on sama nagu tumfilmi vaatamine mitte läbipaistvate prillidega. Et see ei oleks üldse tore. Aga nüüd selle näite juurde, et nagu te näete, on võetud üks lõik videomaterjali. Meie, kas ta just kirjanduse klassika on, aga filmiklassikaga on igal juhul tegemist, eks? On võetud sellest... Oh, nüüd tuleb heli ka. Ja selgitatud. Ma panen korraks ta uuest otsast peale, et nüüd õnnestub meil ta vist tervenest ära mängida. Kas me oleme ikka õigel teel? Ja sinna udu sisse Senckenberg läks siis. Et väga lihtne vahend. Kõnetab erinevalt, need, kes filmi näinud, ei ole nendel anda muidugi ühe kontekstiga, nendele, kes on filmi näinud, nendel on ta teisega, pildikeel annab juurde ja lõpuks tegemist siis olema vormi tutvustamisega, kas me oleme. Ja neid näiteid on see kasutaja teinud sinna mitu, ingliski lõpetuseks väga-väga toredad initsiatiivid. Ei ole keeruline. Kus neid materjale saab? Siin ma reklaamin andmebaasi, Eesti filmi andmebaas, täiesti vabalt kasutatav. Väga professionaalselt üles ehitatud audiovisuaalse pärandi otsimiseks erinevate märksõnade alt. Seal on tohutud palju erinevaid märksõnu. Ma seda veebilehte praegu lahti ei tea, aga sinna ma soovitan teile sisse minna ja vaadata. Ja seal on siis digitaliseeritud, alates meie Eesti esimesest liikuvast pildist alates, liigub see digitaliseeritud materjali hulk järjest edasi. Paljusid asju on võimalik veebis vaadata ja tutvuda nende asjadega detailselt, väga palju on võimalik otsida erinevate märksõnade kaupa. Kui see portaal avanes, siis noored, kellele sai seda reklaamitud, olid väga innukad. Ja mis te arvate, mis oli kõige populaarsem esimesel nädalal kõige populaarsem otsingusõnad, otsingukombinatsioon? Mida filmi andmebaasist kõige rohkem otsiti? Alasti naine. Või mehe ikka varsti jõudvad. Ma pigem arvan seda, et tänaseks on otsingute sõnade arv palju mitmekülisemaks muutunud ja see enam ei ole see, mida kõige rohkem otsitakse. Aga te leiate väga erinevate märgusõnade alt väga huvitavat materjali, mida saab kasutada ilmestamaks praktiliselt ükskõik millist klassitundi sealt materjale. Aga siit edasi, see oli siis taaskasutamine, uuesti kasutamine, olemasolevate asjade kasutusele võtmine. Ja nüüd siis, mis asi on ristmeedia isenesest? Kui me Tallinna Ülikoolis õpetame ristmeediat nii bakalaurusega kui magistri tasemel, siis kokkuvõtvalt võib öelda, et me räägime neljast kompetentsi valdkonnast. Üks asi on see interaktiivne meedia, mida just eelminegi esineja väga, väga ilusti demonstreeris. Me õpetame applikatsioonide olemust, veebilehted ja nii edasi inimese arvuti omavahelist interaktsiooni ja sellega kaasnevaid asju. Siis me õpetame noortele ka ettevõtluse aluseid. Enamus meie tudengitest peab ellu minema paraku üsnagi sellise tormisesse ellu ja nad eelistavad luua ise oma firmasid, kuna uue valdkonnaga on tegemist ja väga palju ristmeedia ettevõtteid meil Eestis ei ole, kuigi ristmeediat kasutatakse palju. Ja nad on olnud edukad. Ja siis põhilised komponendid on siis audiovisuaalse meedia oskused, need samad oskused, et kuidas midagi salvestada, pildistada, monteerida. Ükskõik millise vahendist me räägime, kas on siis nüüd nutitelefon või on ta juba professionaalsem kaamera või mingi muu asi. Need oskused on olulised. Ja siis loo jutustus. Storytelling on ta inglise keeles ja loo jutustus on ristmeedia üks kõige olulisemaid asju. Mida see ristmeedia muud on kui üks jutu vestmine? Ja jutt, see sama lugu, on kõige keskel. Ja need komponendid, mida me loo jutustuse juures peame arvesse võtma, jagunevad viide gruppi. Esimene on see, et millise elamuse see loo jutustamine pakub. Ma loodan, et praegu minusse ei suhtu sellisega, et
Aga te aigutasid, ei aigutanud, te lihtsalt tõstsite kätte. Et see elamus, me peame, kui me hakkame lugu jutustama, me peame ise enda jaoks ette kujutama selle, millist elamust me tahame. Et kas me tahame kedagi hirmutada, kedagi tahame õnnelikuks teha või mis edasi. Eks? Siis kellele me seda räägime? Millises keeles me seda räägime? Kes on see auditorium, kes on see sihtrühm? Erinevad klassid, erinev arusaamine, erinevad sõnad, mida kasutada. Siis koolist natuke välja jääb asi, aga noortel oluline on ärimudel. Kas selle loo jutustusega on võimalik ka ellu jääda ja võile üks leivakiht ka alla tuua või vorstile. Siis teostus, mil viisil seda lugu jutustatakse. Et nii vahendid ka edasi ja platformid. Platforme, kust võib rääkida, on meil siis suuline platform, näiteks heli ainsana, siis avatud õhus toimuv või ruumis toimuv ettekanne, nagu praegu siin, eks? Ta võib olla televisioon, ta võib olla raamat, ta võib olla kontsert, ta võib olla mobiili rakendus, mis iganest platform, mille peal seda lugu rääkida ja kuidas see kõik siis kokku on pandud. Ja loo jutustus ehk ristmeedia siis peaks lähtuma sellest, et kuidas me erinevatel platformidel saame seda lugu võimalikult huvitavalt edasi viia. Mitte, et see lugu kohe ära lõpeks või oleks fikseerituna. Tavaline loo jutustamine on, et meil on üks hea lugu. Sellest tehakse, ta algab filmimaailmas raamatust reeglina või mitte reeglina, aga et on olemas raamateks, siis tehakse sellest film. Kui see film jälgib raamatut üsnagi samal viisil ja seal üllatust ei ole, tore vaatame ära selles, aga ta ei ole nii hea, kui ta võiks olla, kui seda edasi arendada. Veel kurvem on, kui tehtakse filmi või raamatu alusel mäng, mille lõpp või kõik käigud oleks täpselt järgimas seda lugu, mis juba on kirjeldatud. Seda mängu oleks suhteliselt igav mängida. Ja kui me need kõik kolm platformi oleme läbi käinud, neid platformi võib olla palju, palju rohkem kui ainult film, raamat ja mäng, et siis me kokkuvõttes peaksime saama, või tähendab siis sellisel juhul me saame sellise tulemuse, kus 1 plus 1 plus 1 on vähem kui 3. Aristmeedia olemus on see, et igal platformil kulgeb küll lugu, et kui me selle ühe loo ühel platformil ära käime, me loeme raamatu läbi, me saame loo, aga me oleme filmi vaatama ja film lisab sellele juba midagi. Mingi täiesti uus asi, et aga me teame, et aha, seal raamatus oli juba see, aga nüüd ta läheb edasi, see lugu edasi. Ja mäng, lihtsa näitena siia juurde, peab olema veelgi midagi rohkemat. Nii et kui me oleme kõik need kolm platformi läbi käinud, siis me saame uue elamuse. Ja see on suurem kui need üksikute lugude kokku liitmisel saadav. Ehk et me jutustame ühte suurt lugu, mille sees on väiksemad lood, nad on omavahel seotud, nad liiguvad edasi. Me võime elada ühe looga, aga meil on palju huvitavam, kui me liigume edasi. Ja see liikumine ühel platformilt teisele on see kõige keerulisem, et kuidas viia näiteks õpilast õpi raamatu juurest mingisse teise keskkonda, et see sama lugu, et ta seda edasi läheks. Et ta läheks füüsikaklassist, bioloogiaklassi minnes, ta võtaks selle sama loo kaasa, et ta liiguks nii edasi. Kasutades erinevaid tehnilisi vahendeid, erinevaid õpetusid, et kuidas sellist ühest küljest interdisciplinaalset lähenemist, aga samas küljest ikkagi hoides ühte lugu, mida ta peaks õppima erinevaid valdkondi. Ja nüüd praktilised näited. Üks, mis põhineb taas raamatul, on ristmeedia projekt meie tudengite poolt tehtud, praegusel hetkel veel lõpetamata, kuna see projekt järjest areneb, on apteeker Melchior. Ma usun, et enamus teist teavad, kes on apteeker Melchior, ja Indrek Hargla on tuntud nimi, kui noorte käes seda küsida, siis nad paraku ei tea seda, et nemad teevad hoopis Margus Karu ja nullpunkti, et see on neile palju rohkem tuttavam raamat. Aga kuidas Melchiori lugu on võimalik jutustada siis? Et on olemas raamatute seeria, mida tõlgitakse mitmesse keeldeeks, siis on võimalik teha film, mille tootmine tegelikult praegusel hetkel on ettevalmistavas faasis, Peeter Urbla sellega tegeleb, siis on võimalik teha teleseeria, kus siis arendatakse seda sama lugu edasi, eks. Siis on võimalik kasutada seda uut liitreaalsust, virtuaalsust, minnes kuhugi mobiilirakendusmängud, kasutada seda turismitööstuses ja nii edasi. Ja üks näide sellest, mis moodi see asi võiks välja näha, peaks tulema nüüd siit. Thank you.
Eest et Celis. Sanctificetur nomen tu. Adveniat regnum. In May 2013, we started a production of a mobile app which allows the audience to get involved. We decided to take the Melchior stories to the real environment, telling Old Town. Hence, we needed to build a medieval scene. We want the audience to meet the characters of the stories. We want them to see the looks of the town in the 15th century. We want them to be a part of uncovering the secrets of the past. This is just the beginning of a medieval journey. Melchior World is ready to unfold on multiple platforms. See oli üks killukene näide sellest, kuidas siis liitreaalsust on võimalik ära kasutada meie vanalinnas. Et me oleme õnnelikud inimesed siin Eestimaal, et meie esisaad on valmis ehitanud Disneylandi. Et Walt Disney Company läks aasta kümneid, et ehitada turismiatraktsioon, mis tooks tohutult inimesi kokku. Aga meil on olemas Eesti loodus, meil on olemas Vana Tallinn, mitte küll pudelisse mõeldud panduna ma mõtlen, aga seda kivisse rajutuna, et neid keskkondi saab liitreaalsusega ära kasutada vägagi edukalt. Et selle Melchiori projekti üks osa on liitreaalsuse applikatsioon, mis võimaldab siis liikuda vanalinnas ja kuvada sellist pilti, nagu ta oleks olnud umbes, me kujutame ette 15. sajandil, ajalotundides näiteks. Kahjuks ei ole see projekt veel nii kaugele jõudnud, et me saaksime kommertskasutusse seda anda, aga töö sellega jätkub. Ja sellega tegeletakse. Ja mis võimalused on lisaks õpetamisele? Loomulikult turistide siia meelitamine, kiididele, abivahendi pakkumine ja nii edasi ja nii edasi. Nii et valdkonnad on üsna suured. Ja teine näide, mille ma tahaks siia juurde panna, on natukene komplitseeritam. See taustalugu sellele järgmisele loone on see, et meie bakalaureuse tudengitele on esimene ülesanne välja käia üks idee, mis oleks see lugu, mille ümber nad hakkaksid oma ristmeede projekti ehitama. Ja üks meie Läti tüdrukutest ütles, et temal on väike õde kodus, kes näeb hirmu unenägusid. Ja hirmu unenägusid näeb ta sellepärast, et võidane unenägudes tuleb siis üks koletis, kes võtab ära kõik tema mänguasjad. Mis sellega teha? Selline tõsine mure küsimus ja siit lahendus, mis sellest loost edasi sai. My bed is my castle, and all night I am covered with toys. And I am the only one who can see them. He does not want to play with them. He eats them. And turns children into toads. His very friendly dragon. Monsters to Clowns is a multi-platform transmedia project that turns children's nightmares into sweet bedtime stories. It all started by collecting stories from kindergartens in Latvia and Estonia. To begin, we made animations based on the children's stories and drawings. Together fly around the world. Once he came at night and took my dummy. Next, we created a book with the same original characters from the animations, but with the unique edge of telling the stories from the monster's point of view. The book portrays the stories of 9 different monsters. After finishing these 2 platforms, we decided it was necessary to launch a web page as the hub to connect all the platforms. We saw this as an opportunity to use the web page as an interactive part of the project. Children can upload their own drawings and stories, from which we will choose the best ones to make new webisodes and books. But that's not all. We plan to grow Monsters to Clowns into a TV show and a radio show which answers important questions about the impact of nightmares on children.
and a series of webisodes for mobile devices, using the opportunity of augmented reality to watch little colorful monster friends telling stories to the children in their beds. To give them more of a voice, we are currently working on monster theme songs, which will eventually become an album that our little monster friends can sing together with children. But that's not enough for our creative monsters. The most playful ones will be featured in a computer game called Unakati. Unakati will face many problems while saving the dream world from evil. Animation, book, web page, TV show, radio show, tablet series, music album, and computer game. All this makes Monsters to Clowns a unique transmedia experience for children. And why not? For adults too. See oli siis näide ühest loo jutustamisest, kuidas üks see sama lugu liigub erinevatel platvormidel, kuidas kaasatakse auditoorium, kus lapsed saavad ise jutustada oma lugu. Ja huvitav oli see, et kui nad läksid selle projektiga tagasi sinna lasteaedadesse, kus nad käisid kogumas need erinevate monstrite lugusid, siis lapsed olid üli õnnelikud selle üle, et nende monster, mida nad loomulikult ei osanud sellel hetkel veel isegi ette kujutada, täpselt joonistada, oli saanud multifilmi kuju. Ja siis nad rääkisid sellest, et kuidas tegelikult see on asi edasi läinud ja olles kuulnud seda lugu läbi selle koletise silmade, ehk et see koletis on tegelikult hoopis üks hea koletis ja ta tahaks lastega mängida näiteks ühe koletise puhul, aga lapsed lähevad alati magama ja ta ei saa kunagi nendega või et tal ei ole kunagi olnud lapsepõlves olnud mänguasju ja ta lihtsalt katsub neid laste mänguasju, need on nii toredad või siis laste mälestusi, siis lapsed, kes selle loo olid ära kuulanud, pärast nii nad ise väidavad, ütlesid, et nüüd on see koletis tema sõber. Ta täna ei karda. Ja see sama väike tüdruk, kes nägi hirmu unenägusid, on sellest murest lahti saanud. Ehk et selle loo jutustamise läbi on midagi muutunud. Ja siit see kokkuvõtte, et läbi mängulise lähenemise, läbi sellise mitme platformise, mitme astmelise lähenemise on minu meelest võimalik jutustada väga erinevaid lugusid. Olgu see siis keemiast, ajaloost, millest iganes. Ja lõpetuseks, et kuhu Tallinna Ülikoolis me edasi liigume, mida praktikas võiks siis kuskil rakendada saada, on nende samade asjade kasutamine. Ehk ettevalmistamisel on selline tõsi ehk õpimängude õpetamise magistri programm. Loodetavasti juba järgmisest sügisest on ka avatud ja see ei ole mitte nii öelda suletud ring, vaid väga-väga kutsutud on sinna õppima just õpetajad, et need, kellel on olemas oma kogemus, pedagoogiline kogemus, et nendele antakse siis võimalus ennast täiendada ja sinna juurde tuleb siis mängudisaini, interaktsioonidisaini ja loojutustuse ja pedagoogike elementid, mis kokku põimitud kõik siis ümber õpimängude õppekava südame. Ja see olekski kõik hetkel minu poolt. Loodan, et väga palju küsimusi ei ole. No küsida võib ikka. Viisakusest ikka võiks üks küsimus olla. Tavaliselt päästab alati siis õhtu juht välja. Jaa, pulmaliselt, nüüd. Mul juba tükk aega üks küsimus keele peal. Et nimeta meile mingisuguseid häid näiteid, mis Eesti meediamaastikul on toimunud ristmeedia näidetena. Et noh, kui esimene asi tuleb kindlasti kõigil meelde leiutajate küla Lotte on ju, et kes on igas vormis meil juba meie elus. Aga mida veel? Mis veel on väga hästi nagu käima läinud? Näiteks see sama nullpunkt, mida ma mainisin. Kui googeldate nullpunkt, siis peaks ilmuma teie ette väga selline huvitav keskkond. Raamat, mis on noortulgas tõesti ülipopulaarne, on nüüd juba vormumus teleseriaaliks, mis sügises tuleb teleekraanile, aga see lugu liigub edasi. Nii et nullpunkti senaariumi põhijooned pani paika Margus Karu ehk autor, aga nüüd kogutakse inimeste endi kogemusi koolist oma ajast. Nii et see on ka üks huvitav ristmeedia projekt. See jätkub, jah. Et ristmeedia projektide puhul on ka oluline see, et tegelikult nad liiguvad kogu aeg edasi, nad ei ole lõppenud. Et nendest, kui võtame tavalise raamatus, siis see lugu lõpeb ära, kui me oleme viimase lehekülge läbi lugenud. Aga ristmeedia on just see loo jutustamine, et ta liiguks edasi, et ta ei lõpeks nii lihtsalt kunagi ära. Keskkooli lõputunnistusega koos võib mingi lugu lõppeda, aga see läheb ka edasi, eks haridust ei läheb ju edasi.